Bien, querido hermano, la semana pasada estuvimos aquí Letzte Woche waren wir hier gewesen y aquellos que recuerdan aún fue Pentecostés und die sich noch erinnern, es war ja Pfingsten y hablamos un poco del significado de Pentecostés, und wir haben ja ein bisschen über die Bedeutung von Pfingsten gesprochen. tanto como el significado histórico Sei es die historische Bedeutung, y también un punto que a nosotros hoy en día necesitamos. aber auch das, was wir heute davon benötigen. Y es que vimos que el Espíritu Santo es necesario Und zwar haben wir gesehen, der Heilige Geist ist notwendig. para muchas cosas, pero una que vimos la semana pasada, Für viele Sachen natürlich, aber wir haben uns auf einen Punkt letzte Woche konzentriert. y quiero volver a ese punto Und para el tema de hoy. ich will nochmal auf diesen Punkt zurückkommen für heute. Y estaba en 1 Corintios 2, versículo 12. Und zwar in 1. Korinther 2, Kapitel 12. Y aquí Pablo escribe, y nosotros no hemos recibido el Espíritu del mundo, sino el Espíritu que proviene de Dios para que sepamos lo que Dios nos ha concedido. Wir aber haben nicht den Geist der Welt empfangen, sondern den Geist, der aus Gott ist, sodass wir wissen können, was von Gott geschenkt ist. Vimos también que el hombre natural no percibe las cosas Und espirituales, wir haben gesagt, der natürliche Mensch kann diese geistlichen Dinge nicht empfangen. porque el hombre natural siempre va a verlo todo desde la perspectiva humana, Er kann es nicht verstehen, er sieht es immer aus einer menschlichen Perspektive. desde la lógica humana. Natürlich von der logischen, menschlichen Pero Denkweise. lo espiritual, lo que viene de Dios, nada tiene que ver con la lógica humana. Aber das Geistliche hat nichts mit der menschlichen Logik zu tun. Por eso es que necesitamos el Espíritu de Dios, el Espíritu Santo, Und deswegen brauchen wir den Geist Gottes, den Heiligen Geist, que es el que nos hace entender y ver de la perspectiva espiritual. der uns verstehen lässt und uns das von göttlicher Perspektive zeigt. Y lo necesitamos para entender las cosas que ya Dios nos ha dado. Ja, und zu verstehen, was Gott uns bereits geschenkt hat. Y de esas cosas, bueno, hay muchos versículos que nosotros decimos de memoria, Und von diesen Sachen kennen wir viele Verse sogar auswendig. y hay muchas cosas que nosotros creemos o pensamos que ya sabemos suficiente. Und oft glauben wir, dass wir es wissen oder genug davon wissen. Ya desde el principio de año estamos viendo algunas cosas que sabemos, o que dice la palabra que ya Dios nos ha concedido. Und das machen wir ja schon seit Anfang des Jahres, uns diese Sachen nochmal genauer anzuschauen, die Gott uns bereits geschenkt Y hemos hat. visto lo que es la salvación y por qué de la salvación. Deswegen haben wir darüber gesprochen, was Errettung überhaupt ist. Hemos visto lo que es ser redimidos, Oder Erlösung. ¿no? Hemos visto algunos puntos que son importantes para entender quiénes somos en Cristo. Das sind all diese Punkte, die so wichtig sind, um zu verstehen, wer wir in Christus sind. ¿No? Y hoy vamos a ver un punto Und heute schauen wir uns noch einen Punkt an, que también lo conocemos den wir eigentlich auch kennen. y es una frase que nos gusta decir mucho. Und es ist auch ein Satz, den wir oft und gerne sagen. ¿No? Cuando una persona está en un aprieto o a lo mejor tiene un examen o tiene algún problema, le decimos, tranquilo, tú eres más que vencedor. Weil wenn wir unter Druck stehen, das kennt ihr alle, oder irgendwas Herausforderung steht, sagen wir, du bist mehr als Sieger in Christus. ¿Conocemos esa frase? Pequeño. Somos más que vencedores. Wir sind mehr als Sieger Amén. in Christus. Vamos ya al versículo 37 de Romanos 8. Und deswegen lasst uns mal Römer 8, 37 lesen. Y aquí Pablo escribe también a los romanos, sin embargo, en todo somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. Aber in dem allen überwinden wir weit durch den, der uns geliebt hat. Pues estoy convencido que ni la muerte, ni la vida, ni los ángeles, ni los demonios, ni lo presente, ni lo porvenir, ni los poderes, ni lo alto, ni lo profundo, ni cosa alguna en toda la creación podrá apartarnos del amor que Dios nos ha manifestado en Cristo Jesús, nuestro Señor. Denn ich bin gewiss, dass weder Tod noch Leben, weder Engel noch Fürstentümer noch Gewalten, weder Gegenwärtiges noch Zukünftiges, weder Hohes noch Tiefes noch irgendein anderes Geschöpf uns zu scheiden vermag von der Liebe Gottes, die ist in Christus Jesus. ¿No? Y este versículo creo que todos lo sabemos de memoria Ich y glaub- nos aferramos a él Und diesen Vers, den kennen so viele von uns auswendig und wir halten daran fest, cuando queremos conseguir algo. wenn wir etwas erreichen wollen. Hay también una frase que es muy popular en Latinoamérica y en algunos Und círculos, es gibt auch einen Satz, der, ich sag mal, sehr populär ist in Lateinamerika oder in anderen Kreisen, que los cristianos suelen responder bendecido, prosperado y en victoria. dass oft geantwortet wird, gesegnet, versorgt und im Sieg.
¿La habéis escuchado alguna vez? Habt ihr das mal gehört? Somos bendecidos, Wir sind somos prosperados y en gesegnet, wir victoria, sind beschützt und im Sieg. ¿no? Así es el cristiano. So ist der Christ. Ahora, ¿qué significa ser vencedor? Und deswegen die Frage ist, was bedeutet denn Überwinder zu sein? En 2 de Corintios 2:14, In 2. Korinther 2,14 otra vez Pablo le escribe a los corintios: steht, mas a Dios gracia, el cual nos lleva siempre en triunfo en Cristo Jesús, y por medio de nosotros manifiesta en todo lugar el olor de su conocimiento. Gott aber sei Dank, der uns alle Zeit in Christus triumphieren lässt und den Geruch seiner Erkenntnis durch uns an jedem Ort offenbar macht. Aquí Pablo hace una mención a una costumbre romana de aquel tiempo, Und hier macht Paulus eine Anekdote zu einer Gewohnheit der Römer. y no solamente los romanos, creo que de todos los pueblos poderosos, Und ich glaube nicht nur die Römer, sondern alle mächtigen Völker. y es que este triunfo habla de cuando los generales romanos volvían de una guerra. Und zwar spricht dieser Triumph hier davon, dass wenn diese Generale aus dem Krieg zurückkehrten Y llegaban, habían vencido, habían conquistado y llegaban con esclavos. und sie siegreich zurückkamen mit Sklaven, Entonces el pueblo cuando entraba empezaban a aclamarlo y a dar voces de júbilo als sie dann in die Stadt einkamen, hat das ganze Volk geschrien und gejubelt. por esa victoria y esa conquista que los generales habían conseguido. Aufgrund dieses Sieges, das die Generale halt erreichen konnten. Yo creo que eso muchos de nosotros lo hemos visto en las películas, Das haben wir bestimmt viele von uns mal in Filmen gesehen. ¿no? Y entonces imaginarse esa imagen Also stellt euch mal nur dieses Bild vor. es lo que Pablo habla del cristiano. Ist das, was Paulus hier über den Christen beschreibt? O sea, un conquistador, Also ein Eroberer, uno que vence, einer, der überwindet, uno que consigue, einer, der erreicht, uno que es aclamado. einer, der einfach siegreich ist. Entonces me pregunto Und dann frage ich mich y pregunto, und ich frage euch, ¿fue la vida de Pablo así? war denn das Leben von Paulus so gewesen? ¿Qué significa entonces ser vencedor? Was bedeutet denn jetzt Überwinder zu sein? En el mundo actual, Also in der aktuellen Welt, digamos en el modo de pensar que se nos está inculcando, also in der Art und Weise zu denken, vencedor significa éxito. bedeutet eigentlich Überwinder gleich Erfolg. Una persona que conquista, Eine Person, die erobert, que lo que se propone consigue, die das, was sich vornimmt, auch erreicht. una persona que tiene éxito, Eine Person, die sehr viel Erfolg que alcanza un buen puesto, die einfach eine gute Stellung einnehmen kann que alcanza reconocimiento, und Anerkennung bekommt que es bien visto, und die einfach angesehen ist. ¿no? Ese es el sentido que hoy le damos a la palabra vencedor. Das ist eigentlich das, was wir unter siegreich, Überwinder verstehen heutzutage. Cuando vemos una persona que aparentemente no ha conseguido nada en esta vida, Und wenn wir sagen, boah, wir sehen eine Person, die nichts erreicht hat in ihrem Leben, una persona que vive pues muy natural o mal, also die vielleicht 0815 lebt quizás que está llena de problemas, und die eigentlich nur Probleme hat, decimos es un perdedor. dann sagen wir, es ist ein Verlierer. ¿Qué ha conseguido? Was hat er denn erreicht? ¿Qué tiene en esta vida? Was hat er denn in diesem Leben? Ahora, pero si Pablo dice esto, somos más que vencedores. Aber wenn Paulus uns das doch sagt, wir sind mehr als Überwinder, Tenemos que entender qué significado tenía para él, dann müssen wir vor Augen haben, verstehen, was das für ihn bedeutet hat. qué significado tenía para los que lo estamos leyendo. Was hat das für eine Bedeutung für die, die das hier jetzt lesen können? Y si la vida de Pablo no ha sido una vida en ese sentido de éxito, Und wenn jetzt das Leben von Paulus nicht wirklich erfolgreich war, porque sí lo conocemos como el apóstol de los gentiles, weil wir kennen ihn zwar schon von den Aposteln der Heiden, lo conocemos porque sí en lo espiritual ha alcanzado muchas metas, und wir kennen ihn natürlich auch, weil er im Geistlichen sehr viel erreicht hat, pero y en la vida cotidiana en lo normal, aber was hat er in seinem normalen Leben erreicht? en lo que el hombre natural, con una mente natural, ve y puede decir esto es victoria. Was der menschliche, also was der Mensch mit seiner menschlichen Logik sehen und erkennen würde.
Él mismo en 2 de Corintios capítulo 11, Er sagt selber in 2. Korinther 11, les recomiendo que lo lean todo en casa, aquí vamos a leer algunos versículos, ich schlage vor, ihr lest das alles zu Hause, wir lesen hier nur ein paar Verse. vemos que él trata de defender un poco su ministerio. Also er versucht hier seinen Dienst zu verteidigen. Precisamente por eso, porque aparentemente le estaban menospreciando el que no alcanzara metas. Und zwar genau aus diesem Grund, man hat ihn nicht wertgeschätzt, weil er nicht erfolgreich Porque war. había un grupo de supuestamente apóstoles Weil es gab eine Gruppe von anderen Aposteln, que hablaban de cierto modo y que ellos habían conseguido y tenían cierta estatura, die halt davon reden, was sie alles erreicht haben und welche Stellung sie haben. muy parecido a lo que está sucediendo hoy. Also eigentlich sehr ähnlich mit dem, was heutzutage auch noch passiert. Hay personas que están en una capa, digamos, social y bien vista, muy altos, Denn es gibt Menschen, die sich einfach sozial sehr, sehr hoch anstehen, wegen Anerkennung. y a eso se le llama éxito y ser vencedores. Und das wird ja als erfolgreich und als Überwinder bezeichnet. Pero Pablo se defiende Aber Paulus verteidigt su sich hier. ministerio Seinen Dienst verteidigt er. y dice, vamos a leer algunos versículos a partir del versículo 23, Und wir lesen in 2. Korinther 11 ab 23. y él, hablando sobre esos apóstoles, dice, Und er spricht dann über diese Apostel und sagt, son servidores de Cristo, qué locura, yo lo soy más que ellos, he trabajado más arduamente, he sido encarcelado más veces, he recibido los azotes más severos, he estado en peligro de muerte repetidas veces. Sie sind Diener des Christus, ich rede unsinnig, ich bin's noch mehr, ich habe weit mehr Mühsal über die Maßen, viele Schläge ausgestanden, war weit mehr in Gefängnissen, öfters in Todesgefahren. O sea, está comparando lo que ha sufrido a causa del Evangelio Also er vergleicht eigentlich das, was er erlitten musste aufgrund des Evangeliums. y no tanto el reconocimiento que la gente da. Und gar nicht redet er über diese Anerkennung der Menschen. Y sigue diciendo versículo 24, 5 veces recibí de los judíos los 39 azotes. Und dann weiter, von den Juden habe ich 5-mal 40 Schläge weniger einen empfangen. 3 veces me golpearon con varas, una vez me apedrearon, 3 veces naufragué y pasé un día y una noche como náufrago en alta mar. 3-mal bin ich mit Ruten geschlagen, einmal gesteinigt worden, 3-mal habe ich Schiffbruch erlitten, einen Tag und eine Nacht habe ich in der Tiefe zugebracht. Mi vida ha sido un continuo ir y venir de sitio a otro, en peligro de ríos, peligro de bandidos, peligro de parte de mis compatriotas, peligro a mano de los gentiles, peligro en la ciudad, peligro en los campos, peligro en el mar y peligro de parte de falsos hermanos. Ich bin oftmals auf Reisen gewesen, in Gefahren auf Flüssen, in Gefahren durch Räuber, in Gefahren vom eigenen Volk, in Gefahren von Heiden, in Gefahren der Stadt, in Gefahren der Wüste, in Gefahren auf dem Meer, in Gefahren unter falschen Brüdern. Y versículo 27, he pasado muchos trabajos y fatiga, muchas veces me he quedado sin dormir, he sufrido hambre y sed, muchas veces me he quedado en ayuna, he sufrido frío y desnudez. In Arbeit und Mühe, oftmals in Nachtwachen, in Hunger und Durst, oftmals in Fasten, in Kälte und Blöße. ¡Wow! ¡Qué vida! Also was für ein Leben. Y después, ¿cómo muere? Und dann, wie stirbt er? Va a la cárcel, a Roma, y ahí está encarcelado varios años. Also er wird ja nach Rom gebracht und dort ist er mehrere Jahre im Gefängnis. Ahora, sinceramente, desde la perspectiva que conocemos, ¿podríamos decir que ha tenido una vida de vencedor? Und jetzt mal ganz so von der menschlichen Logik heraus würden wir sagen, er war ein Überwinder. ¿Una persona que ha estado tantas veces en la cárcel? Einer, der so oft im Gefängnis war. ¿Una persona que ha sido tan maltratada, Eine, die so schlecht behandelt worden ist. perseguida por todos, Die von allen verfolgt wurde. despreciado por Die todos? von allen verachtet wurde. ¿Es eso ser victorioso? Bedeutet das wirklich im Triumph zu leben? Una persona que dice que a veces pasó hambre, Die gesagt hat, ich habe oft gehungert. que a veces pasó desnudez, no tenía lo suficiente para vestirse. Und oft war ich nackt und hatte nicht genug zum Anziehen. Y él habla de que el cristiano es más que vencedor. Und er spricht davon, dass der Christ mehr als siegreich ist. Cuando hoy se nos quiere enseñar que un vencedor es aquel que conquista, Aber heute sagt man, ein Sieger ist der erobert. aquel que puede vivir bien, Der gut leben kann. aquel que tiene suficiente, Der alles hat, was er braucht. porque como nuestro Padre es Dios, Denn wenn ja Gott unser Vater ist, pues nosotros tenemos que tener dann suficiente. müssen wir auch alle genug haben.
O sea, se enfoca la victoria solo en lo material, Also wird oft der Sieg nur mit dem Materiellen verglichen. solo en lo que poseo, Nur mit dem, was ich besitzen solo en kann. lo que conquisto, Nur das, was ich erreichen solo en kann. el reconocimiento de la mente de personas naturales que no tienen el Espíritu Santo. Nur in Form von Anerkennung der Menschen, die den Heiligen Geist gar nicht haben. Y el problema es que muchos cristianos, esto sí que es un virus que está tratando con la iglesia y está desenfocando verdaderamente el verdadero evangelio. Und ich nenne das, dass das ein Virus ist, der in die Gemeinde hineinkommt und uns verblendet. Porque muchos cristianos piensan que eso es ser victorioso, Weil viele Christen heute glauben wirklich, dass das bedeutet, siegreich zu leben. tener una empresa. Ein Unternehmen El zu haben. cristiano tiene que tener empresa, tiene que tener negocio, tiene que tener dinero, Ein Christ muss Geld haben, porque Dios nos ha dado inteligencia weil Gott hat uns doch Intelligenz geschenkt y somos sus hijos. und wir sind seine Kinder. Entonces podemos decir, pobre Pablo, tú no has tenido fe, Und dann können wir echt sagen, Paulus, du Armer, du hattest echt keinen Glauben tú no has gehabt. conocido al Señor, Du hast Gott gar nicht wirklich gekannt. porque mira qué vida más triste has llevado. Dann schau doch mal, was für ein trauriges Leben du geführt hast. Pero él que nos está diciendo ese versículo que nosotros siempre empleamos, somos más que victoriosos. Aber er selber sagt doch, dass wir mehr als Überwinder in Christus sind. Y emplea esa imagen de que somos como aquellos que cuando llegamos a la ciudad, todo el mundo nos recibe porque hemos conquistado. Und er nimmt ja dieses Bild, dass man uns empfängt, wie damals die Generale mit Jubelschrei. Entonces, ¿qué quiere decir Pablo? Also was will uns Paulus dann eigentlich jetzt hier ¿Y qué sagen? significa para nosotros, para el creyente, Und was sollte das wirklich für uns esta bedeuten? revelación del Espíritu Santo Also diese Offenbarung des Heiligen Geistes, que viene de Dios die von Gott selbst y kommt no de una mente humana o carnal? und die nicht von irgendwelchen menschlichen Gedanken kommt. Si leemos un versículo, Also wenn wir einen Vers lesen, tenemos que leer todo el contexto. dann müssen wir den ganzen Kontext lesen. Tenemos que saber por qué. Wir müssen das Warum Porque hoy en verstehen. día se coge un versículo y de eso se hace una enseñanza. Denn oft wird einfach nur ein Vers genommen und daraus eine ganze Lehre generiert. Sin saber el motivo por qué la persona lo dice, Ohne zu wissen, warum die Person das überhaupt en sagt. qué circunstancias In welchen Umständen ist die Person? y qué es lo que en la mentalidad de aquel tiempo la gente entendía. Und was war denn die Mentalität der Menschen damals, um das so aufzunehmen? Ahora les recomiendo que lean en casa Romanos 8 completo Also lade ich euch ein, zu Hause mal komplett Römer 8 durchzulesen. y no Roma 8, sino toda la epístola a los romanos Also am besten natürlich das ganze Buch Römer. para que podamos entender un poco el por qué Pablo dice estas cosas. Und deswegen, warum sagt jetzt Paulus hier diese Dinge? Ahora, si vamos mucho antes del versículo que hemos leído el versículo espérate, 27. Si vamos un poco antes, vamos a... ¿Dónde estoy? A partir del 28, no lo vamos a leer a partir del 28, pero a partir del 28 empieza ya Pablo aclarando ciertos puntos. Also ab Vers 28 fängt er an, ein paar Sachen zu erklären. Está hablando de los planes de Dios, Und zwar spricht er von den Plänen Gottes. ¿no? Ahí también dice que tenemos que ser transformados a la imagen del Hijo. Hier sagt er uns, dass wir verwandelt werden sollen in das Ebenbild seines Sohnes. Y a partir del versículo 35, ahí nos vamos a quedar, si no, nos va a faltar mucho tiempo. Und dann lesen wir ab 35. Y ahí dice, ¿quién nos apartará del amor de Cristo? ¿La tribulación o la angustia, la persecución, el hambre, la indigencia, Wer will uns scheiden von der Liebe des Christus? Drangsal oder Angst oder Verfolgung oder Hunger oder Blöße oder Gefahr oder Schwert? el peligro o la muerte, el peligro o la violencia? Y el 36. Así está escrito, por tu causa siempre nos llevan a la muerte, nos tratan como ovejas para el matadero. Wie geschrieben steht, um deinetwillen werden wir getötet den ganzen Tag. Wie Schlachtschafe sind wir geachtet. Y ahora viene este versículo que hemos leído al principio. Jetzt- Sin embargo, en todo esto somos más que vencedores. Und jetzt kommt halt dieser Vers, aber in dem allem überwinden wir weit durch den, der uns geliebt hat. Sin embargo, en todo esto, Und hier steht, aber in dem allem.
en todo lo que en los versículos anteriores ha estado diciendo, Also alles das, was davor gesagt hat. en eso seremos vencedores. Dann sagt da werden wir siegreich Y ahí no está sein. hablando de éxito. Und hier spricht nicht von Erfolg. Ahí no está hablando de alcanzar cosas materiales. Spricht nicht von irgendwelchen materiellen Dingen. Sino ahí está diciendo que vendrán problemas Sondern sagt hier, es werden Probleme kommen y en la tribulación und Verfolgung y en todas las demás cosas, und all diese ganzen anderen Sachen. ahí seremos más que vencedores. Da werden wir überwinden. Y hemos leído también que por tu causa somos muertos todos los días. Und dann steht hier weiter, was auch sagt, deinetwillen werden wir getötet den ganzen Tag. Y eso es una mención al Salmo 44, Und das ist ein Hinweis auf Psalm 44, donde se habla de que la persona, el creyente o el judío iba delante del Señor a lamentarse Und hier spricht nämlich dieser Psalm davor, vor Gott zu kommen und sich zu beschweren, porque eran perseguidos y sufrían. weil sie halt verfolgt worden sind. O sea, y después es donde dice, mas en esto seremos más que vencedores. Doch sagt, wir sind da mehr als Überwinder und werden den Sieg davontragen. Y es en todas las cosas que Pablo describe aquí, no por teoría, Und Paulus beschreibt das hier nicht nur als in eine Theorie, porque hoy es muy fácil decir algo teóricamente o teológicamente, weil theoretisch irgendwas zu sagen ist relativ einfach. pero la cosa es decirlo y hablarlo por experiencia. Aber Paulus spricht ja hier von Erfahrung. Pablo había vivido todas estas circunstancias, Paulus hatte nämlich genau all diese Umstände schon porque erlebt gehabt. tribulación significa una pena, Also Drangsal bedeutet nämlich wirklich ein Leid, una aflicción moral also ein moralisches Leiden por la adversidad que padece una persona. aufgrund etwas, das eine Person erleben. Eso es una tribulación. Das ist eine Drangsal. Y Pablo hemos leído que pasó por muchas de ellas. Und Paulus hat viele dieser erlebt. Dice angustia. Oder hier steht Angst. ¿Qué es esa angustia? Was ist denn jetzt Angst? Angustia es más que la palabra temor en alemán, Also es ist mehr als nur das Wort, was hier im Griechischen ist, es ist mehr als dieses deutsche Wort Angst. sino es una congoja, una pena, un tormento, Sondern es geht wirklich um einen innerlichen Sturm. una sensación de opresión en el pecho Eine riesengroße Verzweiflung por la situación que estás pasando. aufgrund der Situation, die man gerade durchlebt. Es una situación que te paraliza a veces hasta respirar. Eine Situation, die dich sogar zum Atemstillstand führen kann. Es angustia Das ist wirklich diese Angst, von der hier gesprochen wird. que Pablo pasó seguramente en muchas situaciones. Und die hat er auch oft erleben müssen. Hambre, dice también. Oder Hunger. Y hambre es no tener lo suficiente para comer. Und Hunger bedeutet ganz klar, ich habe nicht genug zu essen. Como Pablo dice que pasó. Und wie Paulus das hier auch erleben musste. Y estás desnudo. Oder hier Blöße, nackt sein. No significa que no tenía ropa, Das bedeutet nicht, dass er jetzt keine Klamotten sino que hatte, no tenía lo suficiente para momentos que necesitaba. sondern dass er nicht genug hatte in bestimmten Momenten. Por ejemplo, cuando tienes frío y no tienes ropa pesante para ponerte. Zum Beispiel, wenn es kalt ist und du nicht noch mehr hast, um drüber zu O sea, ziehen. esas son cosas que pasó Pablo, Das sind alles Dinge, die er durchlebt que hat, vivió Pablo, die er erlebt hat. y en esas situaciones fue más que vencedor. Und in diesen Situationen, sagt er, ist er mehr als Überwinder gewesen. ¿Pero por qué? Aber warum denn? Porque se mantuvo en fe, Weil er einfach an seinen Glauben se mantuvo festgehalten. creyendo en el Señor, Er hat immer auf Christus geschaut. y de todas las situaciones lo sacó el Señor. Und von all diesen Situationen hatte er ihn errettet. Hermanos, ser vencedores no es que vamos a conquistar y nos vamos a hacer fábrica y vamos a tener lo que nuestra mente carnal nos dice. Siegreich zu sein bedeutet nicht die menschliche Logik und reich zu werden. Y tenemos que pensar que cuando Pablo escribe esto, Und Paulus, wir müssen denken, wenn Paulus das hier schreibt, ¿qué pasó con la iglesia primitiva? was ist denn mit der ersten Gemeinde da passiert? La gente era perseguida, Die Gemeinde wurde verfolgt. la gente era capturada y era dada a los atrios romanos para que los animales los despedazaran. Sie wurden also genommen und den Tieren zum Fressen vorgeworfen. Y podemos decir que esa gente era vencedora, Und können wir dann sagen, dass diese Menschen siegreich waren? personas que morían,
Menschen, die gestorben sind? Pues sí eran vencedores porque no negaron su fe. Ja, ich sage ja, weil sie ihren Glauben nicht verneint haben. Eso es ser vencedor. Das bedeutet nämlich Überwinder Cuando zu en sein. estas situaciones que Pablo te describe, Dass wenn man in diese Situation, die Paulus hier que beschreibt, Pablo vivió, die Paulus alle erlebt que la hat, iglesia primitiva vivió, die ganze erste Gemeinde que hoy erlebt en hat muchos países siguen viviendo, que son perseguidos, und die heute auch noch zu sehen sind in manchen Ländern. la gente se mantiene su fe, Die Menschen an ihren Glauben festhalten. aunque tengan que ir a la prisión, Ganz egal, auch wenn sie ins Gefängnis aunque müssen, aunque sean tratados mal, auch wenn sie halt vergewaltigt werden, aunque tengan que morir, auch wenn sie sterben müssen. pero son vencedores Aber sie sind Sieger, porque lo vemos de la perspectiva espiritual weil von der geistlichen Perspektive y gesehen no de la perspectiva humana, de la Es- perspectiva carnal. ist so und nicht von der menschlichen her. Y hermano, y eso es algo que ya Jesús avisó. Und das ist etwas, was Jesus selbst schon gesagt hat. Jesús no nos dijo que no iba a ir bien las cosas. Jesus hat nicht gesagt, euch wird allen alles super laufen. En Juan 16, In Johannes 16, versículos 32 y 33, in Verse 32 und 33. vemos aquí que está con su discípulo. Hier ist er mit seinen Jüngern zusammen Y es una de las muchas enseñanzas que le dice und dann eine dieser vielen Lehren y hier de las cosas que habrán de venir. und also davon spricht von den Dingen, die kommen werden. Él dice, he aquí la hora viene y ha venido ya en que seréis esparcidos cada uno por un lado y me dejaréis solo. Mas yo no estoy solo porque el Padre está conmigo. Sieh, es kommt die Stunde und sie ist jetzt schon da, wo ihr euch zerstreuen werdet, jeder in das Seine und mich alleine lasst. Aber ich bin nicht allein, denn der Vater ist bei mir. Estas cosas os he hablado para que en mí tengáis paz. En el mundo tendréis aflicción, pero confiad, yo he vencido al mundo. Dies habe ich zu euch geredet, damit ihr in mir Frieden habt. In der Welt habt ihr Bedrängnis. Aber seid getrost, ich habe die Welt überwunden. Otro versículo que usamos mucho. Ein Vers, den wir auch oft benutzen. Tendremos paz. Wir werden Frieden haben. Pero hermano, de la paz que está hablando Jesús no es la paz que nosotros queremos tener. Aber dieser Frieden ist jetzt nicht der Frieden, den wir so gerne haben wollen. Soy un hijo de Dios, todo me tiene que ir bien. Das von wegen, ich bin ein Kind Gottes und bei mir muss alles gut laufen. Yo necesito o creo necesita eso. Yo declaro y Dios, mi Padre, me lo tiene que dar. Ich brauche das und ich will es jetzt haben und Gott, mein Vater, muss es mir geben. Hermano, eso no es lo que dice Jesús. Das ist aber nicht das, was Jesus hier sagt. Jesús dice, en el mundo tendréis aflicción Sondern Jesus sagt, hier in der Welt habt ihr Bedrängnis. y me vaya a dejar solo Und ihr werdet mich alleine lassen, porque os van a perseguir. weil man euch verfolgen wird. En Mateo 10, Und in Matthäus 10, versículo 21 y 22, in Verse 21 und 22, también le dice algo concreto, sagt er denen auch etwas ganz Konkretes hier. hablando de lo que pasará con los discípulos o con aquellos que siguen a Cristo. Also in dem Zusammenhang, was jetzt den Jüngern bzw. den Gläubigen passieren wird. El hermano entregará la muerte al hermano y el padre al hijo, y los hijos se levantarán contra los padres y los harán morir. Es wird aber ein Bruder den anderen zum Tode ausliefern und ein Vater sein Kind und Kinder werden sich gegen die Eltern erheben und werden sie töten. Y seréis aborrecidos de todos por causa de mi nombre, mas el que persevere hasta el fin, este será salvo. Und ihr werdet von jedermann gehasst sein, um meines Namens willen. Wer aber ausharrt bis ans Ende, der wird gerettet werden. Sí, seréis aborrecidos por todos, Hier steht, ihr werdet von allen gehasst sein. pero el que persevere, Aber der ausharrt, el que venza, der el überwindet, que se mantenga en la fe, der standhaft bleibt im Glauben, el que se mantenga con Jesucristo, der mit Jesus ausharrt, es el que llegará hasta el fin. der wird bis zum Ende kommen. Es el vencedor. Er ist dieser Überwinder. Aquel que pase lo que pase se mantiene firme a lo que el Señor dice en su palabra. Der dem Herrn treu bleibt, egal was passiert. Hoy podemos decir, bueno, no estamos viviendo esos tiempos duros. Und wir sagen vielleicht, ja, wir leben ja nicht mehr in diesen harten Zeiten. Por eso el cristianismo pues parece fácil, Und deswegen ist vielleicht das Christsein so ein bisschen einfacher geworden. pero imaginarse esos tiempos, Aber stellt euch mal diese Zeiten vor. imaginarse que esos tiempos vuelvan, Und stellt euch mal vor, diese Zeiten kehren wieder zurück.
Y sinceramente van a volver, no de esta manera, pero sí de una manera más sutil. Und es wird auf jeden Fall passieren. Vielleicht nicht so Art, sondern eher mehr im Unterbewusstsein. Donde el cristiano va a tener que decidir, bueno, si me mantengo fiel al Señor, voy a tener consecuencias, Wo der Christ wirklich für sich entscheiden muss. Wenn ich jetzt Gott treu bleibe, habe ich diese Konsequenzen. o voy con la corriente. Oder ich folge einfach dem Strom. Y todo esto que está pasando, hermano, es una preparación. Und ich glaube, all das, was schon passiert, ist alles Vorbereitung. Ahora, ¿cómo vamos a reaccionar? Und deswegen ist die Frage, wie werden wir reagieren? ¿Vamos a ser vencedores, Werden wir Überwinder sein, aunque seamos, como dice aquí, perseguidos? auch wenn wir verfolgt werden? Si no de esa manera, quizás moralmente, Und wenn nicht vielleicht so jetzt, aber moralisch gesehen o verfolgt. de una manera más sutil. Oder einfach von einer anderen Art und Weise verfolgt. O vamos a querer ser vencedores de la manera que el mundo quiere enseñarnos. Oder wollen wir siegreich sein, so wie die menschliche Logik es uns lehrt? Pablo también escribe en 2 de Corintios 3, Und Paulus sagt auch in 2. Korinther 3, versículo 18, Vers 18, dice, por tanto, nosotros todos mirando en el rostro descubierto y reflejando como en un espejo la gloria del Señor, somos transformados de gloria en gloria en su misma imagen por la acción del Espíritu del Señor. wir alle aber, indem wir mit unverhülltem Angesicht die Herrlichkeit des Herrn anschauen wie in einem Spiegel, werden verwandelt in dasselbe Bild von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, nämlich vom Geist des Herrn. Vamos a ir transformados de gloria en gloria, Also wir werden verwandelt von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. con la misma imagen o el carácter de Cristo. Und zwar hin zum Charakter Christi. Ahora, cuando leemos este versículo, Und wenn wir diesen Vers lesen, muchas veces vemos también transformados de gloria en gloria, de éxito en éxito. denken wir oft halt auch an Sieg zu Sieg. Voy a alcanzar. Ich werde erreichen. Ahora, dice a la gloria de Cristo. Aber hier steht halt hin zur Herrlichkeit des Herrn. Y Jesús era la gloria del Padre. Und Jesus war ja die Herrlichkeit des Vaters. Ahora, ¿cómo vivió Cristo? Und wie hat Christus denn gelebt? Para el mundo, Für die Welt, para aquel tiempo, also zu dieser Zeit, fue un perdedor. war der ein Verlierer gewesen. Porque ¿qué consiguió? Weil was hat er denn erreicht gehabt? Que la gente le siguiera, Dass die Leute ihn folgen, que el Estado, el gobierno estuviera en contra de él, dass der ganze Staat eigentlich gegen ihn war, que fuese encarcelado, que le diese latigazo, und dass man ihn ausgepeitscht hat, gefangen genommen wurde que muriese como un asesino, porque Ok. murió en lugar de Barrabás. und dass er neben Mördern sterben musste. Esa es la vida de Jesús. Das war das Leben Jesu. ¿Fue una vida de éxito? War es denn jetzt ein so erfolgreiches Leben? No, para aquel tiempo fue un perdedor. Zu dieser Zeit war er ganz klar ein Verlierer. Y mucha gente histórica lo hablan también como una persona que quiso hacer una revuelta y perdió y fue muerto. Und viele Historiker bezeichnen Jesus halt auch als Versager, eine Revolution, die er nicht zu Ende führen Y konnte. hermano, y la palabra de Dios dice que es la gloria de Dios. Aber hier steht ganz klar, er ist die Herrlichkeit Gottes. Y nosotros tenemos que reflejar la gloria de Cristo. Und wir sind dazu berufen, die Herrlichkeit Christi Por eso dice que auszustrahlen. tenemos que ser transformados. Und deswegen steht auch hier, dass wir verwandelt werden. Transformado significa, es la palabra metamorfosis, tenemos que ser cambiados. Also wirklich verändert, verwandelt. Y es la palabra que se usa, ustedes conocen esos gusanos de seda, Und das ist auch das gleiche Wort, was benutzt wird für Raupen. ¿no? Los gusanos de seda, o digamos gusanos, son feos, Also Raupen sind nämlich wirklich nicht so hübsch. ¿no? Por lo menos a mí me parecen feos. Also ich finde sie hässlich. Pero ¿qué sucede? Aber was passiert mit denen? Se transforman en mariposas, Sie verwandeln sich in Schmetterlinge. en algo bello, In etwas sehr Schönem. algo completamente diferente. Etwas komplett anderes. Y esa es la palabra que se usa para el cristiano. Und das ist das gleiche Wort, was hier für den Christen benutzt. Somos feos Wir sind hässlich, porque el pecado es feo, weil die Sünde nun mal hässlich ist. pero a través de lo que el Señor hace con nosotros, Aber durch das, was Gott in uns bewirkt, vamos de gloria en gloria, gehen wir von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. porque a través de estas circunstancias Denn durch all diese Umstände, es cuando vencemos, also dann, wenn wir überwinden,
estamos siendo transformados. dann werden wir ein Stück weiter verwandelt. Porque el carácter de Cristo nada tiene que ver con lo que yo poseo, con lo que yo consigo en este mundo material, Weil der Charakter Christi hat nichts damit zu tun, was ich hier in dieser Welt alles besitze, sino tiene que ver con la transformación espiritual que hay en mí, sondern nur mit der geistlichen Verwandlung, die in mir ist. con esos tesoros que se almacenan en el cielo. Mit all diesen Schätzen, die wir im Himmel sammeln. Por eso es que tenemos que ser pasados por el horno de la aflicción, dice la palabra de Dios. Deswegen müssen wir auch durch diesen Ofen der Drangsal Y hindurch. Pablo lo explica muy bien, Und Paulus beschreibt das auch sehr gut. como el que trabaja el oro Also beschreibt das so der Goldmacher. para purificarlo y quitarle toda la impureza, Um das Gold zu reinigen und alle Unreinheiten tiene herauszunehmen, que calentarlo. muss es erhitzen. Y así somos nosotros. Und so ist es auch bei uns. Para quitarnos todas nuestras impurezas, Um all unsere Unreinheit todo aquello que nos hace herauszufiltern, feo, all das, was uns doch hässlich macht, tenemos que pasar por estas circunstancias gehen wir durch bestimmte Umstände hindurch, para aprender a mantenernos firmes um zu lernen, standhaft zu bleiben y ser victoriosos, und um Überwinder zu werden. porque ninguna situación, Weil es gibt keine como Situation, hemos leído después, wie wir danach schon gelesen puede haben, separarnos del amor de Cristo. uns von der Liebe Christi trennen Hermano, kann. dice, nada de lo creado, Also nichts das, was irgendwie erschaffen wurde, steht. nada de lo creado Nichts, was erschaffen puede wurde, separarnos. kann uns von seiner Liebe trennen. ¿Y qué es lo creado? Und was ist denn alles erschaffen worden? Todo. Alles, einfach alles. Solo Dios no fue creado. Nur Gott allein. Hasta wurde los nicht erschaffen. demonios, hasta Satanás fue creado. Sogar der Teufel wurde erschaffen. Por lo tanto, ni ellos pueden separarnos del amor Also de können Cristo. auch die uns nicht von der Liebe Christi trennen. Pero ¿cuándo? Aber wann denn? Cuando yo me mantengo firme. Wenn ich natürlich an ihm Esa es festhalte. la victoria Das ist mein que Sieg. me hará seguir adelante. Das ist das, was mich überwinden lässt. Esa es la victoria Das ist der Sieg, que me hace más que vencedor. der mich zu mehr als Überwinder macht. Mantenerme en las cosas que el Señor me dice. Mich immer an ihn festhalten. Mantenerme en la palabra de Dios. Mich an sein Wort festhalten. Por eso necesito entenderla, necesito estudiarla, Und deswegen brauche ich dieses Verständnis davon, para que el Espíritu Santo me la revele, dass der Heilige Geist sie mir immer und mehr offenbart. no al modo natural que a mí me convendría, Aber nicht von der menschlichen Denkweise, die mir eigentlich zugute sino kommen al würde, modo espiritual que viene de Dios. sondern von der geistlichen Perspektive, die von Gott selbst kommt. Porque vemos que en este texto de Romanos 8, Denn wir sehen in Römer 8, versículo 29, Vers 29, dice, porque a los que Dios conoció de antemano también los predestinó a ser transformados según la imagen de su Hijo, para que Él sea el primogénito entre muchos hermanos. denn die er auserwählt hat, die hat er auch vorherbestimmt, dem Ebenbild seines Sohnes gleichgestalt zu werden. El propósito de Dios es que seamos transformados. Das ist halt die Absicht, die er mit uns hat, diese Verwandlung. Y hermano, si no nos mantenemos firmes, Aber wenn wir nicht fest daran festhalten, no vamos a poder ser transformados. dann wird diese Veränderung nicht eintreten. Filipenses 2, versículo 5. Oder in Philippa 2, ab Vers 5. Ahí vemos también que se nos habla sobre la actitud que debemos de tener como hijos de Dios. Auch hier wird über diese Haltung gesprochen, die wir als Kinder Gottes haben sollten. Y nos dice que tiene que ser la misma actitud que tuvo Cristo. Und zwar sagt er, es soll die gleiche Haltung sein, die auch Jesus hatte. Entonces vemos que todos los textos nos van llevando a lo mismo. Tenemos que ser transformados para tener carácter de Cristo, para ser como Cristo. Also alle Verse hier, die ich vorgelesen habe, wir müssen verwandelt werden, um so zu werden wie Y Christus. esto se consigue cuando vamos de gloria en gloria, Und das geht nur dann, wenn wir von Herrlichkeit zu Herrlichkeit cuando wandern. vamos ganando batallas Also wenn wir immer wieder diese kleinen Siege erringen, y nos mantenemos firmes Überwinder sein, en las standhaft sein. adversidades. Und zwar gegen all das, was gegen uns ankämpft. Aquí Pablo dice, la actitud de ustedes debe ser como la de Cristo Jesús, Denn der sagt hier, denn ihr sollt so gesinnt sein, wie es Christus Jesus auch war. quien siendo por naturaleza Dios, no consideró el ser igual a Dios como algo a que aferrarse, haciéndose semejante a los seres humanos. Der, als er in der Gestalt Gottes war, es nicht für einen Raub festhielt, Gott gleich zu sein. Y al manifestarse como hombre, se humilló a sí mismo y se hizo obediente hasta la muerte y la muerte de cruz.
sondern er entäußerte sich selbst, nahm die Gestalt eines Knechtes an und wurde wie die Menschen. Eso hizo Cristo, Das ist das, was Christus tat. humillarse, Sich demütigen. no intentar aferrarse a lo que verdaderamente era, Nicht an das festzuhalten, was er ja eigentlich war. porque Cristo era Dios Weil hecho hombre Christus war Gott y dejó todo und er hat alles sein gelassen, para poder hacerse como ti, como mí, um ein Mensch zu werden, y conocer al hombre y sus debilidades. um den Menschen in seiner Schwachheit Por kennenzulernen eso tuvo que morir, und zu helfen. porque no había nadie ni habrá que pueda alcanzar las normas que Dios Und establece. es gab niemanden, der Menschheit sonst hätte helfen können. Entonces se nos dice que seamos como Él. Und deswegen sagt er, ihr seid so gesinnt wie er. Ahora repito una vez más, ¿fue Él un vencedor para los humanos? Und jetzt frage ich, war er siegreich in Augen der Menschen? ¿Qué reconocimientos tuvo? Was für Anerkennung hatte er denn? ¿Qué medallas se le dieron? Welche Medaillen hat man ihm ¿Qué gegeben? puestos de autoridad se le ofrecieron? Welche Position der Autorität hat man ihm angeboten? Ninguno. Gar keine. ¿Y Pablo? Und Paulus? Ninguno. Auch ¿Y keine. los apóstoles? Und die Ninguno. Apostel? Auch keine. ¿Qué tuvieron? Was hatten sie? Sufrimiento por causa de Cristo. Leid aufgrund Christi. Pero hermano, eso no nos gusta. Aber das ist das, was uns nicht gefällt. A nadie le gusta. Wem gefällt das denn schon? Queremos, como somos hijos de Dios, Weil wir sind doch Kinder Gottes. queremos una vida de éxito. Wir wollen ein erfolgreiches Leben Un haben. buen auto, Wir wollen ein schönes un Auto buen trabajo, und eine gute Arbeit un buen jefe, und einen guten Chef, porque me lo merezco. weil ich mir das verdiene. Eso es lo que intentan enseñarnos. Das ist hermanos. das, was die Welt uns heute lehrt. Tú has nacido para vencer. Du bist geboren, um zu siegen. Tú eres más que vencedor. Du bist mehr als siegreich in Christus. Amén. Pero en lo espiritual, Aber im Geistlichen. venciendo y manteniéndonos firmes a pesar de las circunstancias adversas que tienen que venir, Siegreich, obwohl so viel Widerstand auf mich einprasselt. porque es el método que Dios tiene para purificarnos Und weil das die Art und Weise ist von Gott, um uns zu y reinigen. para que nosotros mismos entendamos si verdaderamente la fe que hemos dicho de tener la tenemos. Und auch wirklich zu zeigen, dass wir Glauben haben. Porque es muy fácil que alguien venga y te diga, sí, tú crees en Cristo, una oración de fe, y muchos reconocen y dan la oración de fe. Denn es ist sehr einfach zu sagen, komm, ich leg dir die Hände auf und dann bist du siegreich in Christus. El Señor dice, ok, ahora vamos a probar, voy a probar tu fe. Aber Gott benutzt all die Umstände, um uns zu reinigen. Y ahí vemos, no Él, porque Él ya ve, Él ya vio, Él ve el futuro. Weil Gott hat es ja schon gesehen. Ahí vemos nosotros si cuando viene una aflicción Also passiert es für uns. somos capaces de mantenernos fieles Was passiert in dieser Situation? Sind y wir treu firmes. und standhaft oder Esa es nicht? la victoria. Und wenn wir hermano. siegreich und standhaft sind, dann haben wir überwunden. Muchos de nosotros conocen el Apocalipsis Viele von uns können die Offenbarung y las 7 iglesias. und die 7 Gemeinden. Ya hemos predicado, se han predicado a menudo sobre la iglesia. Wir haben oft über die gepredigt. Y a las 7 iglesias, al principio de todas las 7 iglesias, Und zu allen 7 Gemeinden sagte er am Anfang, hay una frase que repite Juan. gibt es ja diesen Satz, den Johannes wiederholt. En las 3 primeras empieza a decir, el que tiene oídos, oiga lo que el Espíritu dice a la iglesia. Der Ohren hat, der höre, was der Geist der Gemeinden sagt. Y sigue al que venciere, Und dann sagt er, der überwindet. y después vienen promesas para esa iglesia, para aquellos que vencen. Und dann kommen all diese Verheißungen für die Leute, die überwunden haben. Ahora, las 4 últimas Und dann die letzten 4 Gemeinden, empieza al que venciere, dann sagt er, der überwindet, le viene después la promesa que está para cada iglesia. kommen dann auch die Verheißungen. Entonces vemos que hay una característica que la iglesia o que el cristiano tiene que tener, Also gibt es eine Eigenschaft, die die Gemeinde der Christ haben sollte. y es vencer. Und zwar immer dieses Überwinden. Pero otra vez más, este vencer no es que vamos a ser perfectos, Und ich will euch sagen, dieses Überwinden, siegreich, hat nichts damit zu tun, perfekt zu sein. no tiene que ver que yo voy a conquistar y voy a llegar a puestos altos, Und hat auch nichts damit zu tun, erfolgreich im Leben zu sein. porque si hemos visto el concepto de vencedor que tiene Pablo, Denn das Konzept, was Paulus über Überwinder war, ist ganz anders. vamos a ver en Juan que es el mismo. Und genau dieses Konzept hat Johannes halt auch. Porque tanto la epístola
de Juan como el Apocalipsis fue escrito por Juan el apóstol. Denn im Johannes oder in Apostelgeschichte hat der Johannes geschrieben. Entonces, él tiene un modo específico de escribir Also hat er eine gewisse Art und Weise, das zu beschreiben. y tiene un modo especial o un modo específico de darle un contexto o un significado a las palabras que usa. Und gibt halt den Worten, die er benutzt, eine bestimmte Bedeutung. Entonces vemos en el Apocalipsis que insiste, hay que ser al que venciere, al que venciere, al que venciere. Und deswegen in Offenbarung immer wieder an die Überwinder, an die Überwinder. Pero, ¿qué está diciendo él? Was sagt er denn damit? Vamos a la epístola Lass uns mal einer seiner Briefe y voy a leer anschauen. solamente un versículo ya para ir terminando, para terminar. Und zum Abschluss lese ich dann diesen Vers hier noch. Vamos a ver Primera de Juan 5, 4 y 5. In 1. Johannes 5, Vers 5. Dice, porque todo lo que es nacido de Dios vence al mundo. Y esta es la victoria que ha vencido al mundo, nuestra fe. 4 hast du gelesen oder 5? Fía. 4, ne? Denn alles, was aus Gott geboren ist, überwindet die Welt. Und unser Glaube ist der Sieg, der die Welt überwunden hat. ¿Quién es el que vence al mundo sino el que cree que Jesús es el Hijo de Dios? Wer ist es, der die Welt überwindet, wenn nicht der, welcher glaubt, dass Jesus der Sohn Gottes ist? ¿Qué está definiendo aquí? Und was definiert er jetzt hier? Primero que tenemos que ser nacidos de Dios. Natürlich einmal, dass wir hier aus Gott geboren werden. Ya lo vimos con aceptando a Cristo, el nuevo nacimiento. Und das kennen wir ja, das machen wir, ist passiert, als wir Jesus angenommen haben. Recibí el Espíritu Santo. Wir haben den Heiligen Geist empfangen. Ahora, ¿cuál es la victoria? Und ¿Qué nos va a ayudar a vencer? was ist jetzt dieser Sieg? Nuestra fe. Unser Glaube. Es lo único, hermano. Das ist auch das Einzige. La fe en aquel que dio su vida por nosotros. Der Glaube an dem, der sein Leben für uns No gegeben es hat. en mi capacidad, Es ist nicht meine no Unfähigkeit. es en mi intelecto. Und es ist nicht mein Intellekt oder Es meine lo que ya Fähigkeit. Jesús hizo. Sondern es ist das, was Jesus bereits Nuestra getan hat. fe. Unser Glaube. La fe que mantuvo a Pablo en esas situaciones extremas, se mantuvo fiel a Dios Der Glaube, den Paulus in diesen extremen Situationen hat. hasta el último momento en la cárcel. Bis zum letzten Moment im Gefängnis. Es la fe que aquellos cristianos mártires que murieron, pero murieron con la fe. Es ist der Glaube, den all diese Menschen hatten. No negaron a Cristo. Sie haben Christus nicht verneint. Esa es la fe. Das ist der Glaube. ¿Quién es el que vence al mundo? Wer ist der die Welt überwindet? El que se conoce la Biblia de memoria, Steht hier, der die Bibel auswendig kennt. aquel que testifica. Oder der Zeugnis ablegt? No, hermanos. Nein. Aquel que cree que el Hijo de Dios. Sondern nur welcher glaubt, dass Jesus der Sohn Gottes ist. Naturalmente que para nuestra fe tenemos que indagar la Biblia. Und natürlich im Glauben werden wir die Bibel kennenlernen. No leer, sino escudriñar. Und nicht einfach nur lesen, sondern nachforschen. Porque hay muchos métodos, digamos, que se anima a las personas para que lean. Also denn es gibt natürlich diese Motivation, dass Menschen die Bibel lesen. Leer tal día, tal y tal. So Lesepläne oder sowas. Todo está muy bien. Oder es ist auch alles sehr gut. Pero leer Aber lesen por allein, leer, zu lesen, para tranquilizar mi mente, einfach mein Gewissen zu beruhigen, no sirve de nada. hilft auch nicht viel Tengo weiter. que escudriñar So, ich muss forschen. con la ayuda del Espíritu Mit Santo der Hilfe des Heiligen Geistes. para que Él me revele Damit er mir offenbart. y no le dé yo mi interpretación, Und ich ihm nicht meine Interpretation sino gebe, la interpretación que el Espíritu Santo me mueve. sondern die vom Heiligen Geist kommt. Así que, hermanos, somos todos más que vencedores Wir sind alle mehr als siegreich in Christus. cuando nos mantenemos firmes Wenn wir standhaft bleiben, en la situación adversa. und zwar in diesen schwierigen Situationen. Ahí vamos siendo transformados. Und da werden wir verwandelt werden. Ahí vamos siendo transformados al carácter de Cristo. Da werden wir verwandelt nach dem Charakter Christi. Y ahí vamos de gloria en gloria. Und da wandeln wir dann von Herrlichkeit zu Porque Herrlichkeit. cuando caemos, Denn wenn wir fallen, nos levantamos y seguimos. dann stehen wir weiter. Cuando auf. tropezamos, Und wenn wir hinfallen, nos levantamos y seguimos. dann stehen wir auf und Esa es la machen weiter. lucha del creyente. Das ist der Kampf des Christen. Y no os voy a decir o prometer que va a ser mejor, Und ich werde euch nicht versprechen, dass alles gut laufen wird.
porque Jesús no dice eso. Denn Jesus sagt das nicht. Por lo tanto, venga lo que venga, Aber ich sage euch, egal was kommt, sea bueno, sei es gut, sea malo, sei es schlecht, sea malísimo, sei es super schlecht. nuestra victoria está en mantenernos firmes en la palabra de Dios Wir sind Überwinder, wir sind mehr als Überwinder. y mantenernos firmes en Él, en su palabra. Und im Glauben. Amén. Pongámonos en pie. Lasst uns aufstehen. Sí, Padre amado, te damos las gracias una vez más. Vater, wir danken dir einmal mehr. Gracias, Señor, por la victoria que nos has dado en Cristo. Danke für den Sieg, den du mir in Christus gegeben hast. Gracias, Señor, porque no es lo que nosotros podamos hacer. Und danke, dass es nicht darum geht, was wir tun können. No es que vamos a tener una vida sin problemas. Dass wir ein Leben ohne Probleme auf uns wartet. Ya Jesús nos advirtió Denn Jesus hat schon überwunden. y Él mismo lo vivió. Und er hat alles überlebt. Ya Pablo y los demás apóstoles también lo advirtieron y también lo vivieron. Und auch Paulus und die anderen Apostel haben es erlebt. Señor, tendremos aflicciones, Wir werden Leid haben. tendremos problemas, situaciones que no entendemos. Probleme, Situationen, die wir nicht verstehen. Pero nuestra victoria Aber unser Sieg está en mantenernos firmes en ti, besteht darin, in dir standhaft zu en bleiben. tu palabra, In deinem Wort. sabiendo, Señor, que tú estás con nosotros. Wissend, dass du bei uns bist. Señor, y si tú con nosotros, ¿quién contra Und nosotros? wenn du mit uns bist, wer ist gegen uns? Porque como hemos leído, no hay ninguna situación adversa, Denn so wie wir gelesen haben, es gibt keine Situation. no hay ningún enemigo poderoso, Es gibt keinen mächtigen Feind. no hay nada ni nadie Es gibt nichts und niemanden, que pueda separarnos de tu amor. der uns von deiner Liebe trennen kann. Por eso, Señor, estamos seguros en ti, Und deswegen, wir sind in dir sicher, porque tú nos amas, weil du uns liebst, porque tú nos cuidas, weil du auf uns y aufpasst. porque tú, si te buscamos, tú nos fortaleces. Und dass, wenn wir dich suchen, du uns immer wieder neu Y nos stärkst. das la capacidad, Señor, de que en situaciones difíciles, Und uns die Fähigkeit gibst, diese schwierigen Situationen mantenernos firmes standhaft zu y bleiben seguir creyendo en ti. und weiterhin an dir festzuhalten. Por eso, gracias. Und wir loben dich Bendice a cada uno de mis hermanos. und bitten dich um deinen Segen. Bendice, Señor, tu iglesia. Besegne deine Gemeinde Señor, y ayúdanos a prepararnos, und hilf uns, uns vorzubereiten. porque si vienen tiempos los más difíciles, Denn wenn noch schwierigere Zeiten kommen, tendremos que estar preparados para tomar decisiones. wollen wir vorbereitet sein, um die richtigen Entscheidungen zu Señor, y en treffen. esas decisiones queremos mantenernos firmes en ti Und zwar indem wir standhaft bleiben in dir y ser más obedientes a tu palabra que a lo que el mundo dice. und dir gegenüber gehorsam sein. Por eso, gracias, Señor. Wir danken dir, Herr. Recibe toda gloria, recibe toda honra en el maravilloso nombre de Jesucristo. Empfang allen Ruhm und alle Ehre in deinem Namen, Jesus. Amén. Bien, les deseo que tengan una bendecida semana. Ich wünsche euch allen eine reich gesegnete Woche. Rápidamente los anuncios. Ganz kurz noch die Bekanntmachungen. A partir de la semana que viene, cuando entren aquellos que llegan antes, por favor pueden ir directamente a dejar las ofrendas. Also wir wollen es nächstes Mal so machen, dass wenn ihr reinkommt, könnt ihr die Opfergabe direkt schon Y reinlegen. los que vengan